Аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы даара аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит амҳаџьырра атема. Уи дыҟам аԥсуак, убри атрагедиа ду зхьымсыз. Убри акәзар ҟалап ашәышықәсақәа ирылганы иааргаз агәырҩа, алаӷырӡгьы зацәмаҷымхаз, агәырҩагьы зацәмаҷымхаз, ахьаагьы зацәмаҷымхаз. Сара сабду иаб Ҭырқәтәылан иҭаацәа зегьы анцоз, гәаҟрала иӡхыргоз аӷбаҿы илеишәа ахьцәгьаз иахҟьаны, ауаа зегьы ахьақәтәаз акәымкәа, ҵаҟа џьара дҭаркит. Иара имацара иакәӡам, иара иеиԥш ихбыџӡа иҟаз ҳқыҭа иеиуаз аӡәы. Абарҭ рҩыџьагьы аӷба ишагаз еиԥш, ихынҳәны иааит ҩымш-хымш рашьҭахь. Ианааи, аҟәараҿы ингыло иҟазма, иаразнак ирдыруаз рҭыԥқәа рышҟа еихеит. Аха иахьнеиз уаҟа рыҩнқәа зегьы ҷыҷны ибылны игылан. Акызаҵәык инахарамкәа инхоз ҳгәыла, Шамоу Осман дуӡӡа, Лыхнашҭа ф-сааҭк ицәажәоз, ажәлар ззыӡырҩуаз иҩны иаҵаз ахаҳәқәа мбылӡеит, хыхь ихагылаз зегьы былны иҟан. Аха сабду иихәацыз сыздыруам, аха сабду ицыз ахәыҷгьы Џьугдар-иԥан, убригьы ирыӡбеит абарҭ аҩнқәа рывараҿын џьара иаанхарц азын. Аҵлақәа рҿын рыҽҿаҳәаны уахынла ицәон, избанзар, абгақәеи абгалаџқәеи ирфар ҳәа ишәаны. Амла ианаклакгьы рыбжьы рдуны иҵәыуон. Абарҭ рҵәыуабжьы заҳаз, инахараны инхоз, арахә ауахьада змаз аҭаҳмада нанамга, рыбжьы игәарԥшаан, абра иҟоу збап иҳәан, хыхь дахьыҟаз аҿынтәи ҵаҟа дылбаагәышьеит. Данылбаа, хымԥада, иаухәмархоз ахәыҷқәа аӡә данырба иеигәырӷьан, идҳәыҵаланы дыркит. Убри аамҭа азыҳәаны абри аҭаҳмада еиликааит абарҭ зықәшәаз агәаҟра. Ишырҳәо ала, уи убас иҳәеит: Сара сахьааихьоу жәбоит, сажәит, сыԥсы ахьынӡаҭоу шәара сыԥсы шәықәсҵоит, саныҟам исымоу арахә еишаны, хазы-хазы иахьшәылшо шәынха ҳәа реиҳәеит. Шаҟа ниҵазгьы сыздырӡом, аха абри ироль даараӡа акраҵанакит сабду иԥсҭазаараҿы. Иара иалихыз аҩны, Шамоу Осман иҩны, абра дықәхьацеит, ибааԥсынгьы днымхаӡеит. Иара 11-ҩык ахшара ихшеит, убарҭ рахьынтәи быжьҩык арԥарцәан, ԥшьҩык ҭыԥҳацәан. Иқәра анааи сабду иԥсҭазаара далҵит хымԥада, аха абри зегь зыбзоураз, иҭаҳмадахахьаз, аха агәаҵәа заӷраз, агәыбылра змаз ауаҩы еиқәирхеит ҩ-хәышҭаарак, ҩ-жәлак рлахьынҵа. Ҳара ҳаныхәыҷқәаз санду амшын ахь аара бзиа илбаӡомызт. Изхылымбаауазгьы убри акәын, абри сызхыԥшылом, ҳазфазоуп абри лҳәон. Санду лыԥсы ахьынӡаҭаз ахаангьы аԥсыӡ лҿахьы иаламгаӡеит. Избан акәзар, абарҭ аԥсыӡқәа ҳабҩа зфаз, ҳжьы зфаз роуп ҳәа аҩны иҩнаҳкыларгьы луӡомызт, афҩы лаҳаргьы ҟалаӡомызт. Ҳаныхәыҷқәаз ҳҭаацәа анцәажәоз есымша гәалак, зегьы-зегьы гәалак рыман, абри амҳаџьырра ҳшықәныхыз, ҳашыннарҵәаз, иаҳзаанацаз, абри есымша хьаас иҳаман, ҳахәыҷқәан иара закәыҵәҟьаз цқьа иаҳзеилкаауамызт, аха хьаа дук рҳәызуа абри ҳабиԥарақәа ирыманы ишаауаз агәра ҳгон. Ҳаныҩадасгьы амҳаџьырра атема ҳахысуан, еиуеиԥшым аҵарақәа анаҳҵоз ашколқәа рҿы, аҵараиурҭақәа рҿы. Араҟа даараӡа угәы унархьратә еиԥш иаҳзеиҭарҳәон ҳарҵаҩцәа, иаҳҳәап, Самсон Ҷанба идрама «Амҳаџьыр». Сыхшыҩ ҵааршәхеит, дад, сабацо, сыԥсадгьыл ааныжьны ҳәа, афлыка дақәтәан дахьцоз, ишьҭахьҟа ихы рханы, ишьхақәа бзиараз ҳәа реиҳәон. Убас агәаҟашәа, ҵҩа змам амҳаџьырра иазку ажәеинраала хазынақәа, хымԥада, ари угәы дмырԥшаар ҟалаӡом. Абас иалагеит ҳара ҳхәыҷра, абас иҟан ҳара ҳаамҭа. Иааит аамҭак, ҳқәыԥшра ҳанҭагылаз аамҭазын, актәи акурс аҿы ҳтәан, ажәабжь ссир ааҳалаҩит. 11-ҩык аԥсуаа Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа нагақәа рыԥсадгьыл рбарц азыҳәан Аԥсныҟа иаауеит рҳәеит. Ари заҳаз ҳацәомызт, ҳартәомызт. Ашьыжь шаанӡа ҳгыланы адәыӷба аанҿасырҭаҿ ҳаауан. Аҳаирбаӷәазаҿы ҳцон, иабыкәу, иабыкәу, иабыкәушь иахьааиуа ҳәа абас ҳагәжәажәон. Ҳара ҳамацарагь ҳакәӡамызт, ҳарҵаҩцәа дуқәа, ҳҵарауаа дуцәа, Гьаргь Алықьс-иԥа Ӡиӡариа. Сара исхашҭӡом, аа, иааит анырҳәалакгьы, ажәлар имаԥхныҩӡакәа раԥхьа дгыланы абри иааз адәыӷба шеимидоз. Имааӡахит, иҟаӡам анырҳәалакгьы, ҳхьагәгәа, иаҳҭахыз ҳазԥылараны иҟаз анаҳамба гәала ҳаманы абас ҳаахынҳәуан. Ус ишыҟаз хара имгакәа иҳалыҩит аҳаирбаӷәазаҿы иааираны ишыҟоу, аха адәыӷба иаанагашазшәа амц шҳаларҳәаз. Аԥсуаа зегьы ижәыланы аҳаирбаӷәаза ашҟа амҩа иқәлеит. Аха гыларҭеи аанҿасырҭеи ыҟамкәа аҭыԥқәа зегь кын, Аԥснаа зегьы абра иаама уҳәаратәы убас ажәлар еизаны игылан. Уи аамҭазы аҳаирплан тәеит. Ажәлар абри аихаӡа иҭакыз реиԥш рыхқәа анахь-арахь инарҳәы-аарҳәуа итәаз аҳаирплан иазыԥшуан. Хымԥада, даргьы убаратәы иҟан, аҳаирплан аԥхьа апассаџьырцәа иҭыҵуаз раԥхьа игылан. Ихылԥа еихыхны абас иааиҟьеит Омар Бигәаа. Уаанӡа дыздыруаз иара, Гьаргь Алықьс-иԥа иоума, Ԥачлиа иоума, Инал-иԥа иоума, урҭ хымԥада зегьы уа игылан, аа, иааит рҳәеит. Ҳаргьы ҳалақәа ҭраа ҳрыхәаԥшуан. Атрап ианлыбаа, абарҭ ахацәа дуқәа рыдгьыл рҽықәрыжьит, ирышьшьит, аҳаскьынқәа абас рнапала ирӷәӷәаны иркын. Ажәлар игылаз зегь ҵәыуон, избанзар, убас агәхьаагара, убас алаӷырӡ, згәы армаҷхьаз рхы рхаҿы аагара рылымшо иҟан. Настәи аҳәара даараӡа иуадаҩуп. Иаазгьы ҳзыԥшаауамызт, избан акәзар, аԥсуаа инарылаӡ ицеит. Ахаан еибадырызшәа еицәажәон, ргәы ҭыӷьӷьаа, ирзымҳәаз ашәышықәсала рҳәарц рҭахызшәа, абас еилаҵәаны иҟан. Ус, арахь шәцар ҟалома, анахь шәцар ҟалома рҳәеит, аха уи иазыӡырҩуадаз, уи иазыӡырҩуаз аӡәгьы дыҟамызт. Планла ишьҭыхыз, иқәныҟәоз шьоукы усҟан иинститутыз, уажәы иуниверситету, ҳуниверситет аректор, академик ду Зураб Вианори Панчабаӡе адҵа ирҭеит, арҭ акапиталисттә ҳәынҭқарраҿынтә иааит, ишубалак анахь-арахь иугар ҟалаӡом ҳәа. Дазыӡырҩызшәа ҟаиҵеит, аха иара итәы ҟаиҵеит. Аинститут ашҟа ааԥхьара рырҭеит. Абра иҟаз арҵаҩратә еилазаара, апрофессорцәа, адокторцәа, адоцентцәа, арҵаҩцәа, аспирантцәа, абра иҟаз зегьы, имтәа-имыцәа, убри еиԥш ааԥхьара, убри еиԥш ақәгылара бзиа ҟарҵеит, даара иааџьоушьаратәы. Иахьа уажәраанӡагьы цқьа изыӡырҩуаз ихашҭӡом убарҭ ажәақәа. Уи даара игәаӷьуацәоуп. Изакәытә мчызи уахи-ҽни имыцәо ҳҿар убарҭ зыхьчоз, ихы иахьынхоз даргьы ицәаӡомызт, ҳаргьы ҳацәаӡомызт, иаҳбандаз, иҳаҳандаз, ԥсышәала ишцәажәо, ԥсышәала ишхәыцуа, абригьы даара аинтерес ҳаман. Нас иҟаҳҵеит астолгьежь, са сакәӡами изхысҳәаауа, саргьы салахәын, аха убра еиҿкааз абри аишәа чара даара ԥсыуала ицқьаны, ачашә, абысҭа, аилаџь, хкыс иҟоу аԥсуа чыс зегьы ҳаинститут аҿы иҟан. Уи аамҭазын иааиуеит, ицәажәаны ицоит, уаҳа акгьы зҳәаз ирзымӡырҩӡакәа. Екатерина Платон-иԥҳа Шьаҟрыл, Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл акаҩҳәа ашә аацәырыргеит. Уа, шәанаџьалбеит, арҭ аҵарада уаҳа акрыззымдыруаз џьыршьоз иџьашьаны ирыхәаԥшуан. Уи аамҭазын иаацәырҵит акәашара хазынақәа, ҳастудентцәа ажәҩан иалан ршьапы мқәмырсӡакәа убас икәашон. Ари еиԥш ахазынара збаз, иаанеиҳаҵкылԥшуазгьы акы рзымҳәо иҟарҵеит. Нас доусы дахьынхоз дахьалҵыз ақыҭақәа рахь убрахь амҩа шәықәла рҳәеит. Сара насыԥс исыман, Арасаӡыхь ақыҭа сақәшәеит, избан акәзар, ҳара ҳазцыз, ҳара ҳмаланыҟәа иақәтәаз Абганбақәа, Абганба Чингиз, Абганба Ирфан, Хәыхәыт Бӷажәба, Руслан Қапба, Сергеи Лад-иԥа Зыхәба, Ермолаи Аџьынџьал, убас Владимир Анқәаб, сара, аҳәсақәа рахь сара заҵәык сакәын иҟаз, ауаҩы дрышьҭит Арасаӡыхь ақыҭа инхо Абганба иашьа иҷкәынцәа шааз адырра ишәҭ, аха амҩатә маншәаламра иахҟьаны иаҳашьҭыз ауаҩы иаԥхьа асасцәа ҳара иҳаманы убраҟа ҳнеит. Ҳахьнеиз аԥшәмацәа аӡәгьы дыҟаӡамызт, рызегьы аџьықәреиҿыхра иаҿын. Ашҭа ҭацәӡа иҟан, аха ашҭа уахьынҭало ицқьакәакәараӡа ауардын азна аџьықәреи пашәӡа иҿыхны иақәԥсаны игылан. Зназы хәҷык даара ҳаацәыԥхашьеит, асасцәа аидаӷьқәа ҳацны ҳнеит, ишԥаҟалеи, абас егьи ҳҳәеит, аха нас Сергеи Лад-иԥа Зыхәба уа дынхозшәа ацә ақабла иҟаз дыҩнадашьҭалеит, сара аӡаагара сықәшәеит, абас доусы ҳусқәа ҳшырҿыз, лара аԥшәма ԥҳәысгьы дааит. Аԥшәма ԥҳәыс зыхьӡыз Ермолаи Аџьынџьал иаҳәшьа гәакьа лакәын. Ари заҳаз лхәыҷқәа хәыҷын, ааит, ҳмаҳаӡакәа асасцәа адаӷьқәа шԥааи рҳәан, иԥхашьан ицәырымҵӡеит, угәаӷқәа амхы иалаз, нас иԥшраз иаразнак ижәдыруеит. Аха зегь акоуп, ҳазегьы ҳлеидгылан, ҳаҩны ҳаҟазшәа, Аԥснытәиқәа дара рус рдыруан, адәахьтәи асасцәа рыдкылашьа ҳацхрааны, абас еилырганы, аишәа дуӡӡа ҳархиеит, уа шәаҳәаран, уа кәашаран, ауха шаанӡа 2 сааҭк шәымоуп ацара ара ҳазин ҳазҭазгьы, исааҭгьы ҳахыԥеит, 10, 12, 15 сааҭ иреиҳамкәа убра аҩны ҳаҟан. Акызаҵәык сара исҳәарц исҭаху, убра сшыҟаз, сара сзыццаз, ианаауаз сырхашҭны иааит, амҩахь ишаауаз сыргәалашәеит, избан акәзар сара аҩны сатәызшәа, убра сықәгьежьааны, чанахьӡ-џьареи, кәтрыцқьареи зегьы исылшоз ала убас иҟасҵеит, саныргәалашәа, нас еиҭахынҳәны еиҭааит. Шәахьааиз еиҭаҿыцны шәааит рҳәан, арҭ агәырԥныҳәа астол еиҵҳәаны иҩаганы идыргылан, шаанӡа убри агәырԥныҳәа ашәа хҳәаауа, ифо-ижәуа, ахаан аҩеи ауатки зымжәыцыз ауаа, убригьы ижәны акымзарак акы иаҳԥырхагамхеит ҳәа, убас рыԥсшьарҭақәа рҿын иахьынхоз иааганы инҳажьит. Адырҩаҽны Шамоу рҳан ашамбақәа збароуп, Абӷархықә ақыҭа сцароуп иҳәан ҳахьнеиз, имҳәа-мырӡа, ҭакәажәык лҿы ҳнеит. Лара аҭаацәара дмалаӡацт, дҭыжьҳан. Сара ашә аасыртын, дыздыруазшәа снеит. Унан, бысзымдырӡеит. Аӡә лыхьӡ лҳәан, убри лыԥҳа боума лҳәан, ааи, сҳәеит. Абас уарҳан ашамбагьы дсыцуп. Абас Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа ааит, шәыжәлантәыкгьы убра дыҟоуп, даара уаҩ дуӡӡак, ихыбҳәаауеи ҳаус, сҳәеит. Сыбжьоит, лҳәеит. Бара бызжьаӡома, ииашаҵәҟьаны ибасҳәоит, сара Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа ааит, убри ибасҳәарц азын сааит ҳаус, сҳәеит. Нас иаҭахуи, лҳәан, абра ԥшьырбаӷьк сымоуп, абра 200 шәеик сымоуп, абра агәҭқәа исымоуп, рызегь быманы бца, лҳәеит. Абри аџьынџьыхә ихшьу ббома, лҳәан, ааи, абри зегь сыԥсы уфааит ҳәа инаганы ихәда ихшьы, лҳәеит. Сара сахьынхо ббоит, сыԥҳәыс заҵәуп, ара даазгар сыԥхашьоит, аха абри исымоу ахәыҷы сара салҵны ибысҭоит, лҳәан, абас аалҳәеит. Абри ашамба ҳәа сызҿу абра исывагылоу иакәу, унан, сыԥсындаз, лҳәеит. Ари ахазына сара аԥсшәа сеиҳәома, сшынхои сшеибыҭои рыла рҳәоит, аха уарҳан ашамба агәыбылҩ ду, илаӷырӡқәа ҟәаз-ҟәазӡа дааигәыдиҳәҳәалеит иаҳәшьа аиҳаб ду. Сара Аԥсны, сара Ҭырқәтәылантәи сааит, сукәыхшоуп, лҳәеит. Лыҽкажьны ишьапқәа дрыкәшеит, длашьит ихы ишьапаҿынӡа, абас аԥсышәа цқьала, абас гәаартыла дахьлацәажәоз. Убас иҟан усҟантәи аԥсуаа ргәыблыра. Иҟам шҭак, иҟам ҭыԥк сара сызцыз сахьрыцымыз. Иахьабалакгьы иҟан алаӷырӡ, агәырҩа, агәырӷьара, аҳалалра, ачеиџьыка. Рызхара изеицәажәомызт, умшәа-иубаша ацәагьы иакӡомызт. Иааҟәымҵӡакәа ацәажәара иаҿын. Қыҭак аҿын ҳахьнеиз, убас ашәаҳәара ыҟан Џьырхәа қыҭан. Убри еиԥш ашәа ахьынӡарҳәоз али-ԥси рыбжьара абра аишәачара рхианы иҟан. Ианшәазгьы ҳамбаӡеит. Убас аилибакаара, аҳәоу еиқәшәара, абри ухәыҷы уизгәдууны, уӷьаҵәыӷьаҵәуа уанизыԥшу, ушизыԥшу еиԥш, абас рԥыларақәа ыҟан. Сылаӷырӡ аамасар аҭаҳмадагьы иҳәеит, Омар Бигәаа, Абигәаақәа аннеи, данырԥылоз аамҭазын, ара еицқәаз Омар Бигәаа, Сабри Бигәаа, Абганба Чингиз, Абганба Салиҳ, Атәанба Ирфан, Шамба Уарҳан, Аиқәыцба Зулқьиф, Аҟәыцба Фикрет, абарҭ рызегьы ҳаԥсы ахьынӡаҭоу ҳгәаҿы инхаратәы убас рҭыԥқәа ргәыблыреи рылаӷырӡи Аԥсны иазныжьны ицеит. Абра иазгәасҭарц сҭахуп аҵыхәтәантәи ҳаиԥырҵра амшқәа шыҟаз. Хәҩык неины акәымкәа, Аԥснаа ишыҟарҵалац еиԥш, Егры-Бзыԥи рыбжьара инхоз, згәы былуаз анхацәа роума, аҵарауаа роума, арҵаҩцәа роума, рызегьы абзиараз ҳәа раҳҳәоит ҳәа абас еизаны иԥшын. Ирласны аамҭа шԥааи ҳәа зҳәозгьы ауаа рацәаҩны иҟан. Октиабр анҵәамҭазы акәын ари. Сара исгәалашәоит, аа, иааит адәыӷба анырҳәа, рызегьы, ԥҳәысгьы хаҵагьы шҵәыуаз. Иарбану изгошь, иабыкәу ҳәа ашәқәа аартны ирзыԥшыз рышҟа иԥшуан даргьы. Уи аамҭазын Чингиз Абганба еимаақәа ишьихит. Ари закәызеи, уеимаа ушьхны ушԥагылоу, Чингиз, ҳәа ус сҳәеит. Арахьгьы ажәлар гылан, еиҳаб дук ас сахьиацәажәозгьы згәамԥхазгьы хәҷык ас иаасыхәаԥшит, аха абри Аԥсны сызланыҟәоз сеимаақәа уаҳа даҽаџьара иқәсырсыр сҭахӡам. Абри сшаланыҟәоз ала ишыҟаҵәҟьоу убас изгар сҭахуп, иҳәан, иикыз ақьаад ду иаалеиҳәеит иеимаақәа. Даҽа еимаақәакгьы арахь ирхианы имаз аацәыриган, иааишьиҵеит Чингиз. Ихы ахьынӡаларҟәыз иаҳбаӡомызт Чингиз илабжышқәа, ихы нышьҭих ауп ианаҳба уи, иӡамҩа иахьыкәкәаны ицоз илабжышқәа. Аа, ҳагеит, ҳагеит, иҳәеит, даараӡа агәыхь иманы, иҭаз зегь хаҵагьы, ԥҳәысгьы, арахь игылаз, уахь игылаз, ҳаздыруаз, ҳаззымдыруаз зегьы рылаӷырӡқәа рҿыкәкәа ҳаиԥырҵра иаҵаз абри атрагедиа ду рдыруазшәа егьырҭ амилаҭқәагьы ҳацҵәуан. Абра сынцәажәоз исхашҭит Чингиз иаб изы аниҳәаз. Саб дыԥсуа даналага ус иҳәеит, иҳәеит. Дад, уара сыҷкәынцәа зегь реиҳа Раиф деиҳабуп, аха уара сара исҳәо хоуҵоит, акы еиԥшымкәа суҳәоит, сара санԥслакгьы ауаа шыржуа еиԥш сжы. Нас уаҩы симырбаӡакәа, сааҵхны абна сызлаҳәоу сагәылымхкәа амшын салажь, иҳәеит, иҳәеит. Убри иудыруеи, мышкызны сыбаҩқәа ԥсыӡк Аԥсны аҟәараҿы инанагап ҳәа сгәыӷуеит, убасҟаноуп сара џьанаҭ санцаз, иҳәеит. Сеиҳабцәа ари расҳәар иархагахон, аха сеиҵбацәа, саҵкьыс еиҵбацәаз ирасҳәеит, аха даара иргәамԥхеит, иҳәеит. Ҳаиашьараҿы ани иҟаз ҩыџьа ӷәламқәа санрыдгылан ирасҳәеит, абасоуп, абасоуп, абри саб ииҳәаз, иҳәазар иҟаҳҵароуп ҳәа рҳәеит, иҳәеит. Уаҩы ианизымдыруаз игәы ианҭамыз аамҭазыҳәан ҳҽеибыҭаны, саб иҳәахьа наҳагӡеит, иҳәеит. Аԥсны азхьаара, Аԥсны ахьҵәыуара, Аԥсны агәыблыра, абри ашәышықәсақәа иргәылганы, хымԥада, иааргеит, еиқәдырхазгьы даараӡа ирацәоуп. Сара сыхәҭаахьала даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аԥснаа рыцҳақәа, урҭгьы зынҟьаз изынԥаз ҟәнушьо иҟаӡам, аха арҭ иаҳагьы еицәаны ихысит. Зегь акоуп, дара ртәы еиқәырханы, абааԥс, еиқәҳархаз абри ауп ҳәа рҳәошәа, ақыҭақәа рҿы анунеилакгьы рашәаҳәара, рыкәашара, рчеиџьыка аҟаҵашьа зегьы удыргалоит. Убраҟагьы хымԥада иумбарц залшом аԥсуа иаԥсуара, иламыс, ипату. Усҟан, нас, ишыжәдыруа еиԥш, даара ҵак ду аман акапиталисттә ҳәынҭқарра аҿынтәи асалам шәҟәқәа роура. Уи иацклаԥшуазгьы даара ирацәан, зны игәарҭон, иаԥхьон, иҳәоз бааԥсык аҳәозар, иуԥхьон, абри зхауоуи, абри зыҟоуҵази, абас азҵаарақәа рацәаны ицәырҵуан. Раԥхьаӡа асалам шәҟәы сара исзаасышьҭыз Шамо Орҳан иоуп. Уи аамышьҭахьы Чингиз Абганба, уи аамышьҭахьы аҩны аԥшәма изын иааишьҭит Омар Бигәаа. Абас асалам шәҟәқәа анахь-арахь иҳабжьысон, аха убарҭ асалам шәҟәқәагьы ирылыжжон алаӷырӡ, агәыблыра, аҳаҭыр ақәҵара, апату, абри Аԥсны ирбаз рызхара ирзеиҭамҳәо убас иҟан. Абра шәаԥхьа иқәуп абарҭ асалам шәҟәқәа еиҳараӡак, рӷьырак. Абра иҟоуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзын Ҭырқәтәылантәи сара сыхьӡала иааз акымкәа, ҩбамкәа, хԥамкәа, абра 30 шәҟәы инреиҳаны, иҵегьы-зегьы рахь иаасымкит, аха раԥхьаӡатәиқәа абарҭ ашәҟәқәа зегьы-зегьы Ҭырқәтәылантәи иааны иҳауаз сара сыԥсы иаҵаҵаны, абри даара саныҟамгьы хра злоу акы акәны иԥхьаӡоуп ҳәа иԥхьаӡаны, абарҭ ҵәахны иахьа уажәраанӡагьы исымоуп. Асалам шәҟәқәа рҿы, хымԥада, иара убраҟа иҭан афотосахьақәа, еиуеиԥшым ачарақәа анымҩаԥырго иҭырхуаз афотосахьақәа рацәаӡаны, урҭгьы абра рхыԥхьаӡара ҵҩа рымам. Абраҟа иҟоу асахьаҿын Чингиз Абганба ихшара зегьы рсахьа ҭыхны, убырҭгьы ҳаман. Абри асахьаҿын ижәбо ҳара аԥсуа институт аҿы раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәылантәи иааз аԥсуаа анеизаз ирхагьежьуа, ишырԥыло атәы уазҳәо акы акәны иҟоуп. Араҟа даҳбоит Чингиз Абганба иԥшәма ԥҳәыс Ҭраԥшьԥҳа Аделеи иареи ачара анрымаз, рҽаназыҟарҵоз аамҭазы иҭыхыз асахьа. Араҟа иаҳбо Алԥер Абганба Чингиз-иԥа, убри Аԥсны иааны иеибашьыз, ахәра ӷәӷәагьы ӷәӷәаны изауз, убри ифотосахьа аԥсуа маҭәақәа ишәҵаны иаҳзааишьҭыз убриоуп, ма Аԥсноуп, ма Ԥсроуп ҳәа абра ашьҭахь ианиҵеит. Иара убас аригьы ҭаацәашәалатәи асахьоуп. Араҟа иҟоуп Шамба Орҳан ԥыҭҩык ауаа дрылагыланы, Аԥснытәқәагьы ыҟоуп ара, иҭыхыз афотосахьа. Ари Чингиз Абганба данрыцҳаха, ҳара иеиқәҳаршәаз ифотосахьа акы иақәҭыхны иҟаҳҵеит. Абригьы Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа раԥхьа аинститут агәаҿы ианааи иҭаҳхыз акы акәын иҟоуп. Ари асахьақәа змоу рацәаҩуп, ара иҟоуп зегь ҳарҵаҩцәа, ара иҟоуп дара Ҭырқәтәылантәи иааз, аригьы алекциа ианаԥхьоз аамҭазы рыӡырҩ ршьа. Абас ирацәаны абра Ҭырқәтәыла асалам шәҟәқәа ирызкны, иара Чингиз Абганба ишәҟәқәа ара иануп, асалам шәҟәқәа иааишьҭуаз абраҟагьы иануп, сара сысалам шәҟәқәа ирыхҩало, ирацәаны быжьба, ааба, 10 рҿынӡа асалам шәҟәқәа, уи зегьы иузҳәом, зегь акоуп, аригьы ҭоурыхуп, аригьы даара акраҵанакуеит. Убас абраҟа иҟоуп ашәҟәы, раԥхьатәи ҳаиԥыларааны Омар Бегәаа иажәеинраала санаԥхьа, даараӡа игәарԥшааит. Абра убасҟан дахьтәаз исзыҩуаз абри абӷьыц хәыҷы иану Омар Бигәаа иоуп. Хьыбба Лиуда Арзамеҭ иԥҳа, сыҷкәын, быжәлар брыгымхааит ҳәа инапы аҵаҩны исзааижьҭеи. Усҟан даара имаҷын Омар Бигәаа ирҿиамҭақәа здыруаз, аха сара зны џьара исԥыхьашәаз схы иархәаны иажәеинраала ахьысҵаз иабзоураны абри инапылатә ҩыра иахьа уажәраанӡагьы иҵәахны исымоуп. Сара ишазгәасҭо ала, 1975 шықәсазы раԥхьатәи ҳаиԥылара, хымԥада, уи даараӡа аҭоурыхтә ҵак ду амоуп. Аха убри инаркны, иахьа уажәраанӡа абри арахәыцқәа реиԥш, иҟалогьы иҟамлогьы зегьы ирхыԥаны, абри аҭагылазаашьа аус азызуаз, иадааԥсалоз зегьы даараӡа иҭабуп ҳәа раҳәатәуп. Раԥхьаӡа иргыланы уи зыбзоуроу, абри иҟаз ахҭысқәа мҩаԥызгоз, иалахәыз ауаа рыҩныҵҟатәи ргәыблыра иахылҵыз ауп иахьа ҳҿы ӷәӷәаны ҳзырцәажәо. Ҳаҷкәынцәа рхы иамеигӡакәа, рыԥсы иамеигӡакәа, рыԥсадгьыл аҿы иааны, рқәыԥшра шықәсқәа ақәырӡны, ҳаԥсадгьыл еиқәҳархоит ҳәа амца аныблоз аамҭазын зҽалазыблыз, убри аҟазаара зыбзоуроу, абарҭ аимадарақәа ирылахәу, еиуеиԥшым апланқәа зызыӡбо, ацара-аара азышьақәзырӷәӷәо, шәҿаԥхьа схырхәарц сҭахуп. Саргьы иҟасҵаз уамак акәымзаргьы, сыԥхашьо сыҟам, избан акәзар, саргьы са стәала хәыҷык сааԥсеит ҳәа агәаанагара сымоуп. Аха зегь хәыҷык-хәыҷык, зегь хәыҷык-хәыҷык ҳаилаланы, ӡыцәыкәбарла еизаҳго алыҵшәа анаиулакгьы, убасҟаноуп алыҵшәа дугьы аныҟало. Иахьа сара исҭахуп иҵегьы аигәныҩра ҳамазарц, иҵегьы аилибакаара ҳамазарц, аӡә ииҳәо аӡә ихы ирбгало акәымкәа, ҳазегьы ҳус акны, ҳажәа акны, ауаҩы аанда аниашшуа, абарҭ абыцәақәа зегьы ма еиҟаразароуп, ак хәыҷызароуп, ак дузароуп, аха рызегьы еибарԥшӡаны аанда ӷәӷәаны иргоит. Уи ҟазҵаша рацәаӡаны иҳамоуп, аха амҩа рышәҭ, азин рышәҭ. Иҟоу, иҟарҵаз, иҵәахны акәымкәа, дус иҟаиҵаз ихьӡ надкыланы иҳәазаап. Убасҟан алыҵшәа дугьы иоуеит. Сара гәкаҳара сымаӡам, аԥсуа бызшәа ыӡуеит ани, иахьа уажәраанӡа амцеи абылреи ҳархысны абранӡа еиқәырханы ианааи, гха хәыҷык ҳамазаргьы, уигьы ариашара ҳахьӡаратәы ҳаҟоуп. Зегьы аҿар бзиа рнапы ианызаап. Урҭ ирылшо рацәоуп, ҳрықәгәыӷны дара ирылшо амҩа ианаҳҵап. Убасҟаноуп ҳара аихьӡара дуқәа анҳауа.